Хо-хо-хо-хо, эргитимэ, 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 хэп. Бу кыракый рекламалаах буолуо, хэп. Сантехпро диэн маҕаһыыннаахпын билээппит да. Оннуттан бу хаҥа ынырык көрүй. Шубай. Били Инстаграмҥа били шуба тух барбыттара күйүннэр. Олору аҕалбыппыт уонна эмиэ инстаграмскай душевой. Бу. Ото уонна котеллар бааллар. Билигин былаан аты теплый полларбытыгар турбаларбыт да буоллун, коллектордарбыт да буоллун, радиатор. Туох барыта биһа баар. Уонна эһи өскөтүн бэҕэтир дьиэҕитин оҥоруоххутун баар буоллаххытына, ол онно материалгытын эмиэ расчеттаан биэрэбит. Биһиттэн атылаһар буоллаххытына. Ол иһин баһаалыста кэлин, ылын. Давайте. Дьэр оттон бу бу биһи выпускпутугар стяжка кутарбытын көрдөрүөхпүт. Биирдэ кып-кыратык стористаабар паралоханыр кэлбэх киһи көрө кэлэбит да көрө кэлэбит да биһи хайдах үлэ барарын көрүөхпүтүн баҕарабыт диэн этэллэр этэ. Онуттан хорохтору орто эппиэттэбэтэн буолуо оннуттан бырастыы гынаарын наһаа өһүргэнмэн ол иһин эһиги инник хуруйбуккутуттан сылтаан сылтаан буолар да хуруйбуккутун иһин да мин туох ютуб уһуллум манна лучше ютубка көрүн биһиэхэ ол үлэлии дьарбытыгар онно кэлэн көрөр били мэһэй баалааччы били вопрос бэйэтэ ыйыталаһаллар эн булаа бэйэҥ токкуйдуу сатыын онно бу хайдах гынаан ээ маны маннык гынаан да оннук гынаан да иһин диэн ону били киһиин кытта эмиэ били маннык хайыхын наада буллаа ди покалыһыххын иин наада буллаа ди а чэ пока дороба а туох онно эмиэ туох оҕус булааччы өйдүүр дьон өйдөөттөн хэп ол иһин эһиги тускутугар диэн бу видеону уһуллубут көрөөрүн сэҥээрин уоннаттан көрөн иһин. Ото бу маны тоҕо маннык бэйэбит битинэмшалканан кутан оҥоробут диир булахпытына бастатан туран биһиэхэ миэстэбит тиийбэт. Иккиһин эрдэ кутуохпутун баллаҕына биһиэхэ бириэмэбит тымныйан иһэр этэ, ол иһин отложили на следующий год. Ол иһин бу сыл куттубут, наһаа үчүгдүк барыта табыллыбыта уоннаттан маны вообще көтүппэккэ көрүн. Эргитимэн иин. Наһаа үчүгэй выпуск. Мин бэйэм сөбүлээтим аҕай. Ол иһин бары этэҥҥэ буоллун, туоххут барыта иһэ-аһатаннын уонна наһаа үчүгдүк чэйгитин куттан бараҥҥыт чэйдии-чэйдии аһыы-аһыы бу видеоны көрүн. Алта буолла. Кыратык утуйаахпын елка. Чэ буоллун. Манна халбаһыын атыллар да? Дороолорун өссө Туох наһаа элбэх киһи ыйытта дириэккэ. Эйигин кытта эн стяжка оҥороргун көрүөххэ сөптө диэн. Ынырык элбэх киһи ыйыппытын барыларын аҕаламмын музей курдук хадыыллыыбын көрдөрбөппүт була. Лучше давайте мин эһээ манна барыгытыгар көрдөрөм, элбэх киһи интэриэһиргиир эбит. Именно биһиги хайдах кутарбытын уонна именно биһиги растворбут соотношениетын хайдах оҥорорбутун оттон көрдөрүөхпүт сөп. То соотношение диэн буолуо да, туох пропорциятын. Итини көрдөрүөхпүт уонна хайдах кутарбытын именно. Уонна хайдах ньыманан оҥороххойун. Хойута алыбыт елка. Хэттэ. Уже хэттэ буолла. Нормальный дьон биэс аҥартан туран уже алтаҕа үлэлии сылдьар буолар. Биһи буоллаҕына утуйаанылар. Хайыы сылдьабыт. Бу барыта манна буруйдаахтан бу видеограф буруйдаах. Хайда эрэ мысленно иин утуйбут быһалаах диэн утута сатааммын. Хайаатым. Завтра таатын? Ага. Эн завтра таатын да? Кофе истим. Ол завтрак үһү да кофе диэн. Мин асылым тахаммын. Дьэ. Дьэ, уоттарга аспаат оллу. Завтрактаабатахтар молодойдар яна. Андра Женя бар. 12 молодой уоттар билин баран иһин товарищ буолуохпут. Туох тоҕо эрдэ наар туран үлэлии тиинньэ иитээччилэр ха. Өтөй бу туох буллаа дии. Аһары итиигэ доруобуйа харыстаныыта Эрдэттэн туран үлэлээн холобура арый хөрүүм ба дьэ ол ону күнү эккирэтии буолар. Это мин лично оннук үлэлиибин сөп. Тоҕо диэтэр туох. Икки дик уже все уже эйигин күн кэһэтэр уже. Икки дик лучше эй елка сыыһа сыыһа бардым бардым ол сыыһа бар хадьы булаап. Бэрдохтар. Аша маан өккө хотохтуун кыһылга энне хатыыбын. О, осына просто. Утуйан бile сылдьар. Утуйан туран. Аһыахпыт тыча. На, тылгын этти. Хитер хумматаҕа көр илиитин да. Бээ охтообун да. Дият дият. Барбат хайа. Ээ, да. Оо. Ыалдьар да. Толуй. Тостума. Хойутаан, хойутаатыбыт. Да. Бес аҥарга турбут. Оттон хуруйа хатыгын даҕаны. Ким даҕаны эппиэттээбэт этэй. Бэйэм албыннан албыннан аһаппытым. Алта алта адлы буоларбыт дии. Ээ, чалтыйбыттар быһалаах диэммин. Онтон Женя арыйбытым, а биһи тиийдибит. Э, да, дии. Ас ыллым, если что. Аһыахпыт а? Аһаатын да. Здорово. Ачылаахпыт Да, вот так. Чэйдиибит да, яғни чэйдээбэтэхпин Чэйдээбэтэхин да. Чэйдээбитин да. Ишки таҥастаах дьалады. Ай, сиэмэҥҥэ үлэлии дьыаппа. Ыраас таҥас диэн кэтэмэт. Үһүс күммүтүгэр диэн. Бастык үмтэ кэлэ студия өтө ыраас таҥастаах буолбут. Хойраатын дикки күн. Это что за анаконда? Тоҕо манныгы иһэм вообще? Адреналин. Эн вообще манныгы иһимэри. Вообще иһиэхтаах. Здоровья туһалаах бу. Витамин бөҕөлөөх Е, магний. Наһаа рофлик нымар этте. А? Мин ичи тыллары билемин жолдуоннар. Молодойдору жолдуоннар истер. Ким олох? Наһаа кринж хабмарый. Мин рофлигинер бар наһаа наадыйма. Бар лиден агригин Ол агригин нахуна наһаа тыккыгырбат. Ачы бу сылдьар. Көрүн эрэ. Холостойгун да? Матаһатыла, Кэбээйи, спортсмен, ону туран үлэһитэ сүрдээх. Ата наайым? Кэргэннэ туох дии? Хомойо хомойо эттин дии. Дьиҥэр бу уолга иҥ кыстаайым быһалаах, потихо аны дьахох диэтэ буолла. Наайым. Наа оверсайз гына быһымарый. Короче, молодойду аҥарга үөрэнэ сылдьабын. А? Өйдөһөр гына. Кинилэр жаргоннарын эмиэ өйдүөх наада буолла. А то нуччалыы аҥар булахына короче уонна типа диэн тыл аҥарыахха наада. Хас тыл тылай. Ну, короче, типа, ну, это... Да. Этот, ну, типа, да. Биир да диэн тылы хаҥараарыгынан голое предложение. Ну, короче, ну да, ну это типа да. Матыгыллаахтар барта аашыйым буоллар этэ таххытын Чатты билиим хайыхха арахсыахха да. Мин это көннөрөөннө дьарым буола дии. Принимайдааһынна. Дьаамма, самый ответственность. Онтон эһиги оҥоруоххут була дьарыстуораччы эккиэн. Бэһэ хайа olan оҥорбуккутуй? Киирээс билдир. Молодойдар. Туохха да? Кашка. Бэйэҥ оҥорбуккут да? Билин балар иккин оҥорбуттар кырдьаҕастар. Астаахтар убайдарбыт былаана. Убайдарбытын тостора сылдьаҕас. Восстановлениелара им бытаан булла уже. Бу хас да киһи көрө кэлээрим дии. Эйэ хөргүттэр да. Да. Көрө кэлээбит тоҥорбут. Наһаа үллииздер Иди там бабаппа. Это он не уверен, Бүттэ. Уонна үлэбит бээтэ стяжкаты кутуллаалы. Амин Аллах нүрдэ. Амин Аллах. Раваларын дьиэ ким буллай уже маарыҥа тулла дьон. Тан хайда оҥоһуллары диэн сиэмэмит стяжкабытыгар тохтобулайы. Үс бетономешалка шалка турар. Биһиэхэ үһүөн барыта атын атытта. Тохсорор размердара. Үсбэһин, түсүрбэ уонна тоҕуһуннаах баар бу. Ордугу кыра булла. Отонно ровно толору оҥорбокко барыларыгар биирдии порцияны, то есть там таһарга удобно им буоларын курдук гына один к трем соотношенияҕа, то есть биир биэдэрэни сиэмэн куттаххына үс биэдэрэ кумах кутаҕын. Ону таһынан тонна балтараа биэдэрэ ууга буккуйаҕын. Уонна олох хайаан даҕаны ама главный тохторы умнумуоххутун наада. Холобура, хайын иинэ кутарга пластификатор деп. Холобура, бу бетон катарыгар иинити сөмүлөһөр прочноһа иин улаатыннарар холобура. Били моментально курга хайта бараал бар стяжка тоқтара. Манытары утурбакка. Мантыгайын биир бырыһы болар. Масса объема. Холобура. Холобура, уон уоннаах биэдрэҕэ туох сиэмэн куттаххына ототтон 10 киилэ буолар булда. Хайатахха онно биир бырыһыана 100 грамм буолар. Холобура, барытанна. Стакан аҥара. Обычно мерочный одноразовый стакан 200 буолар ба. Били 100 грамм куда дьон стакан аҥар Биир биэдэрэ сиэмэн кутаҕын, то есть 10 литраны, 10 литрлээх биэдэрэ 10 кило буолар, бантугайым харазы. Литр киилэ биир тохтаах буолаллар да. Онон даже 100 грамм пластификатор кутан кэбиһэм, раз биир быраһыаны. Холобура хайгаттан 100 киилэлээх тугу оҥорор буллаххытына, анна биир литраны кутуоххутун наада буолар уже. Онно эмиэ барыта расчеттаналлар. Төһө маассатыттан, именно сиэмэн киилэ. Бүгүн төрдүспүт кэллэ. Төрдүнэн оҥорор Төттөн буолар. Тон оҥорорго түргэн буолар ба. Холобура, биир тугунан оҥордо, икки тугунан оҥордоххуна, холобура биир киһи таһара, тачканан таһа уксуллай, холобура дьиэһигэр. Сейчас биһигини онно бүтэн оҥоробутун кэтэһэн ман турар буолар. Холобура, барыта тохтолоһуохтуу барытын разуправно кутарга, разу бу төрдүнэн оҥорбут ордук буолар. Холобура, сиэмэн кутарга эмиэ туохтаах Павле. Бастыы куппутун, бүтэһик куппутун хата илигинэ били барытын уже көннөрө барыта биирдэ оҥоһулла туруохтаах. Ол иһин холобура кини кэтэһэр буллаҕына биирдэ тугу где-то мүнүүтэлии кэтэһэр бу оҥоһуллар буллаҕына. Оннукка били бастыы куппутун уонна онус куппутугар бастакыгар били молочкота иһин барыта куотаалар. Холобура. Оннук буолумуон наада. Барыта биир консистенциялаах буллаҕына тугун миэһин үчүгэй буолар да холобура. Атын атын була атын атын хатан хайыта бараҕын шуфтардаах буолаҕын. Онон Наим, кэл А? Тоҕо да? Сетканы үөһэ көтүөххэ наада. Биһиэнэ полистирол булла дьигинэ алдара түс холура. Монолитный бетон сытар булла. Анда били колушка иһин урдаханнык хайаабытын патрибатан аҕала кутаргар. Сеткан всегда иһин биир үөһэ көтөҕө билэн турар буолта. Анныгар сиргэ сыттаҕына били усилан биэрбэт туһа тоҕохтолообут. На изгиб хамнатарыгар үчүгэй буолар. Хайыта баралбаккар. Эй, босс! Барыта маннык муосталыыбыт. Теплый полланар былаана. Тележканан бу туох үрдүн тэбистэрэ сылдьыбаккын. Теплый пол турбатын. Барытын аккуратно хайыаххын наада. Наада буоллаана тележканы көтөҕөн киэн онно кутарга. Холобура муннуктан хаалбыт буолла. Ол иһин ни в коем случае тугу тэбистэрбэппит муостаны. Примерно быа хаайык. Но ол быаһын биир дигинэн тимирэ. Обычно быата хайааччым, манна быалаах хайаан көрөм. Мин тугум диэн маягым диэн бастакы эргиирим. Бу холобура миэхэ улаана манна кит брустар булар бу кит брус манан. Көрөр холобура бу демпферный лента, уонна бу тит брус. Бу тит бруһунан мин тэннибит. Көрөммүн. Холобура. Но hem bir bari площади улахан өлү манан тартан бир. Манна рейстар. Самарес бар. Манна быятар yere. Ора оны бу тиит хаҥаччыны сылдьаатын дии. Икки тардан баран баайа. Холобур уллаана бу сеткабыт хим биир ортотугар буолуохтаах. Ортотугар буолуо да факт того, что кини тэйиэхтээх. Олох анныгар маннык сытыахтаах. То есть онно биһи тугунабытый. Специальный хаччыга атланар холобура туохтар. Туохтар баар буолаллар. Үрдэтэр маннык. Оны смысла не вижу, ну хайыга атлаха барар диһар. Бу маннык хаамыска барар. Туохтааны суох буолбат. Самое главное тугун оруолун толорор буолар. Бары кыраҕас хаамыскалар дии. Мал улахатта баллар да. Бары үрдүктэр. Дьадын дьэ. Аны мин баллаҕана манна олору барытыгар хаамысканан быраҕаттаа сөпүн сөп. Кутар эрдэрбэр бу быраҕаттаан иһин. Барытыгар эрдэ быраҕаттах били хампыт тээһэппин сөп бу заспаамын. Ол иһин билигин мин манна угабын, холобура. Наадалаах кутар сирдэрбэр. Мин былаа билигин манна хайыырым диэн туох, кутарым диэн туох. Мин маннык кутабын. Маннык. Маннык иин буотах. Барда маннык кута-кута баран диэн. Бу туох анныгар бу хатаахын дии маннык. Турбанныгар аха. Холобур, компрессорынан иһин биир бөрүөккэлиир буоллаан бу давлениетын төһөнү уйар. Но иһин биир маннык кэлэн эмиэ бөрүөккэлиигин. Ыыппат холобура. Ыытар буоллаҕына бара турар буолар. Били төһө да турба уһун буоллун, онно араас биллэр. Үчүгэй холобура. Фраза максимально быстро инник бөрүөккэлиэххин сөп. В принципе. Бары баарынан көрдөрөм сөп. Наа крутой баат манна мощный баат доктор көрдөрбөппүн сөп. Мощный баат доктор эрдэ оҥорбутум уже. Билэбин уже тестибэтээм бу. Бэйэм бэйэбэр куһаҕаны оҥорон буолуота били тэстибит тугу онон үрдүнэн бүөлээһин баран бараалар диэн биһиэнэ уотах. Холобура тэһиннэҕинэ уже иккистээн кэлэн оҥоруохпутун наада буолар буллаа ол иһин в принципе уже знаем. Самое главное, семя ты так на биги всегда. Семен жесткий сидит. Бу манна лаппаахынан үлэлээһин максимально аҕыйах буолуохтаах бу теплый поллаах пуллааны. Бу адьатан биһэн сөп. Бу маннык күүскэ батарыялар. Бу хапыкыгынан маннык тарыйбытын ордук. Хапыкынан тарыллар. Бу манан били хүөкүргэр туттаан. Уонна сэһэринэн баар биирэмэт маннык хаҕырдыахпын сөп. Но ваша лаппаахынан үлэлиир максимально аҕыйах гына. Короче, мен хайдах анамын иде. Бу кэллэ вот иде. Маны просто өссө биирдэ маннык финишныйдаан биэрэбин. Мана бөхтөөх була бөҕөн лааһаамын бүтэр. Уже молоко молочкото бар дии көрүү мощный баа ол. Бу ыныр миннээс көстүүлээх. Да. Мин спокойно манна налайки. Принимайте, принимайте олоробун. Ну хаамай пизнасах үлэ миэнэ буолар. Тоҕо диэтэр тэннээн булла дии. То барыта көрөөччүлэр эһэ тускутугар. Туох да дьиҥэ ыарахана суох кутар. Туохтан да киһи толлумуон наада. Үллээн иһиэххитин наада. Ыччат да барда. Кэлэр булаа дии. Эбии атаабаппыт диэн хаһан да туох Уонна хаппытын кэннэ биирдэ били хайыыллар, көннөрө хатыыллар дикап бу. Барыны итиитигэр хайыттаахына. Сылааһыгар этэргэр да. Бу хаҥа оҥоһунна сразу көннөрөн иһэн бүтэр онон. Уптыр Сразу көннөрүөххүтүн наада. Потом, блин, кутан-кутан бараммыт хаамыам диэтэхпинэ пока олох кэһэтэбин бу. Көр мин бу сылааһыгар барыт көннөрбүтүм идеал батта. Хатан хаалар, онно уже эн хатан хайабаккын, көннөрбөккүн. Сылайы барда да. Сылайы буолуо да, кэһии барда. Вообще атах сыгынньах иҥ үлэлиэх Симэҥҥэ кэһэтэр. Мин быллаабы наскым инчэйэ аалан бу. Аалан кэбистэ. Бу ааллартардым, онтон ыксааммын уонна таһынан кэттим били уу киирбэтин гына. Бу ааллартардым. Сыҥырахтарым кэһэдилэр. Буолар баттым. Билигин былаана туох. Мин атахпын алтараастым. Хаам улахан тойону оттон кыайдым уонна бырааппар да биэрээдиим. Дальше. Евгений. А? Оролун арыйда да. Алария. Үчүгэй да. Хатору тойон аатыгар киириэм. А? Хатору тойон аатыгар киириэм. Кыра хаалла дьэ. Чугаһаатым, чугаһаатым. Чугаһаатым. Алар эмиэ туспа искусство. Кэккэ эмиэ талыахын наада. Үнүр олох туох тонкой. Бу бар бытты бу быа маяк холобура дии. Кып-кыратык үрдүк буолан сөп туохтан. Ровно буолуохтаах. Кып-кыратык там миллиметра три, миллиметра три ин ари уһун гыныахын сөп. Ата үрдүк. Оччоҕуна били билэҕин. Били бетонун аһара таарыйаастаҕына, холобура уже билэҕин, арыйаллара буолуохтаах диэн. Онтон ровно гына астаха бетоҥҥар тимири алар. Манна хайдах даҕаны уже хайаабат. Көрөр бу холобура быам. Арый үрдүккэ турар. Бу. Бу. Көстөр дии бу. Бу баар. Кини баар буолла бүттэ. Үчүгэй. Олох идеал гына иһин биир маннык оҥорбоккун. Олох идеал гына холобура бастакы эргиир кэнниттэн араас маннык улахан тугунан тардар улахан оҥоруохтаах. Но бу Ким бир били полистиролун хамсыыр, тугун растворун эмиэ араһанайдаан били бээтин туттуон хаптыан сөп. Ол иһин идеал буолбат. Бу кэннэ иһин бир самообрание наливной пол тутта хатаабыт ордук. Вообще инник положено дигинэ. Но желательно, хорохтор желательно хайыылар. Вообще иһин бир самообрание наливной пол кута хатыахха наада. Ону кутаргар просто грунтовка буотах. Үчүгэй грунтовканы туттаахын. Именно Кнауф мультигрунт диэн били хойуу хос грунтовкалары. Олор былааны били күүскэ били пленка курдук создавать дииллэр. Адгезиялаахтар уонна. Ол иһин ити били наливной полун, самоуравняющий полун онно шүрдүк сыстар. Уонна били уута куотан хаалбат самоуравняющий полтан. Отон бу хайда? Иэне турар. Короче, уу дааса бастан. Сэмэр, аттамуа. 100 грамм. Пойдем. Хорошо. Давай, да, потом, да. Уотар же бэйэбин үөрэтэллэр. О, дьаман А? Я как Аны ен. Уотар уже бэйэлэрин булаа сүттэр. Бэйэбин үөрэтэллэр. А, Мөҕүллэбин иһин. Короче, икки аҥара батта. Ана күндөрөнгө туттарбатаххынаттан Алява эбит. Ата Николайтан итлахан көрүнөрө хайдах эбит иши. Билэрин билэбин буллаа дитигинэ. Просто араас-араас булан Мөҕүллэбин иин кыратын. А? Бүтэрдибит? Бу курдаан үчүгэй буолуо. Бу иһин биир улаханнара барыан наада буоллаа дии. Ханнара түһүөн наада. Бу кыратык намыһах сирэ ол иһин. А так олох 2 сантиметр, 1 сантиметр иҥ буотах. Там 0,3 сантиметра, то есть ну 3 миллиметра, 3-4 миллиметра. Түспүт сиргэ барар. Наверное, бу. Жолатын оранар. Жолатын оранар. Пахай бүтэ алтыш. Хадда ой орда. Биир тоннана хас элбир. Ата биһи үлэбитин бүтэрдибит. Давайте тохтан хаалыым мин. Кутаһантан сеп хайдах курдук ньыманан үлэлээтибитий. То есть биир киһи принимайдыыр, то есть бу улахан хоско мен принимайдаабытым, биир уол быллаана хайыыр, тележканы таһар. Онтон биир уол, икки уол быллаана туох, ото бэлэмниир раствору, биир уол булаа песогу биһа сиитэлээтэ. То есть биһи хаһыы этибитий, хаһыы болар хаамай табыгастаах эбитий. Принимайдааччы Ташка таһааччы, икки киһи бэлэмнээччи буолар, биир киһи песога хайыыр. Биэс киһи. Биэс киһи түөрт бетономешалканан үлэлиир. Онтон алта буоллахтарына уже алтыс киһи мээнэ туран хаалар. Хаһыаты өссө үс, түөрт, биэс. Биэс киһи саамай хөп стяжканы кутарга. Мантан элбэх, мантан аҕыйах буллаххына арый бытааннык үлэ баран сөп, мантан элбэх буллаххына бетономешалкан соответственно элбэх булуон наада. То есть бетономешалка буккуйан хитимиэн сөп алта киһини. Ол иһин хаамай оптимальный түөрт бетономешалка бес киһи. Ол оннука киһи уверенность биэрдир. Оттон браттар баар буоланнар үчүгэй браттардаах буолуммут. Оттон хаамай главное бу таһааччыга хара үлэтигэр туохтар молодойдар үчүгэй буолуохтарын наада. Молодойдартан хаамай тутулуктаах. Молодойдартан үчүгэй буоллахтарына киһи оттон бардын үчүгэйдик успейдаан бардын кутар. Оннуттан оҥорор даҕаны. Биһи молодойдарбыт отто үчүгэйдэр этэ. Уоннаттан туох диэн этиэхпин сөбүй? Пропорцияны барын кэсээбиттэрэ дии хайдах курдук куталларын тугун соотношениетын. Соотношениетын диэн буолар да? А? Три к одному оттон биһиги куттубут. Уонна буллаана самый главный итог. Итог бутуар буллаана биһиги үс күн куттубут сап. Үс күн оттон арый иһин бутаан хаустук. Бастыы күн киэһэ кэлбиппит дии. Уонна бээһэ оттон с утра үлэлээбиппит уонна киэһэ үлэлээбиппит. Бүгүн былааны бу с утра хэттеттен хаҕалаан бүтэрдибит. То есть 3 дня поработали диэххэ. Ну, оттон полный күннэн икки күн буолар ба дии. 16 час үлэлээтибит. Мин уһатта час аахпытым. Дьигинэн үлэнэн аахтахха бу кутааһынна примерно бастакы оҥорооһуммутун көрөн бараммын тык-тык-тык квадратынан суоттаан таһарпыр уһатта час диэн этэ. А так уон аҕыс чааһын бүтэрдүт кырдык ыттын. Сыспытын да буоллар нормально. Онтон то материал төртөһө туохпардай. Опция туохпардай. Оттон 70 штука биэһин килэлээх туох барда бу 104 квадратка 70 штука мешок биэһин килэлээх уонна биир китайская мас туга ылбыппыт. Речного песка, орунна песокпут. Хаһаайыттар та хайыыллара эбитэ буоллар, барытын ылын дииллэр дуу, дьиҥинэн хаһаайыттарга в подарок бу речной песогы хаалларыахпытын сөп, манна хортуоскаларыгар да туттуохтарын сөп, бу манан дальше отсыпкаларыгар да туттуохтарын сөп. Тону бэйэлэрэ көрүөхтэрэ. Уонна бу хаһаайыттарга эмиэ отчуот курдук буолар, хайдах курдук куппуппутун, хайдах курдук оҥорбуппутун. Итог диэн туох диэн этиэхпин баар буолбутун. Биһиги былааны бастакы күммүтүн үлэлээн бараммыт, хассыныбытыгар ити туохпутун хоспутугар уу куппуппут уже через 6 часов. Хас биирдии хоско барытыгар через 6 часов иһин биир сибэкки курдук бу маннык итии күннэргэ уу кутуоххун наада. Уу куппатахха хайдан киирэн барар. Но это зависит от погоды, погодных условий, да. Ардахтаах күн былаана холобура эн ууну кутумуоххун да в принципе. Уоннаттан арыйт сөрүүн күннэр былаан эмиэ ууну эмиэ наһааннык эмиэ да кутарга эмиэ смысла нет. Онтон маннык итии күҥҥэ, итии күҥҥэ дьэ олох үчүгэйдик бу растворгун кутан бараҥҥын дьэ хаамай онно хайыыр эппиэтинэстээх кэмнэр үүнэн кэллилэр. То есть уже наар уунан олох сибэккини курдук көрө сылдьыаххын наада. Уже стяжкаҕын. Чэ ити курдук. Билигин бу манна бу бу кыратык булах турар. Кыратык бэм уэбэн билдим һэ. Бу туохтан наһаа долгуйуман сөп. Ханнык эрэ сиргэ иһин бир уу мустар буллаҕа. Бу холоро манна уу мустар. Бу манна на 3 миллиметра холобура аллараа турар буолан. Это не значит, что, что о, манан ханнары көннөрүөххэ наада Манан көннөрдөххүнэ иһин биир ол өттүгэр барар. Ол иһин уун ханна ханнара иһин биир баран мустуон наада буоллаа. Ол иһин мустара хайыр. Уонна оттон өссө биирдэ эмиэ быһааран этим. Итиитигэр сразу сылааһыгар көннөрөн иһиэххитин наада. Хойутаан баран буотах, бу хоһо барытын кутуохха. Тем более бу маннык ручной мешалканан маннык вручную кутар буоллаххытына сразу сылааһыгар маннык хайаан баран кутуоххутун наада. Онтон биир КАМАЗ кэлбитэ буоллар дьэ хоһо толорон бараҥҥын дьэ уже онно тэннээн хайаан лишнейин иккис хоско быраҕаҥҥын оннук хайыын кутаҕын. Ата в нашем случае манна биһиги сылааһыгар сразу бу маягынан көрө-көрө. Маяк диэн ата бу маннык ари үрдүк гынныбыт өссө биирдэ быһааран биэрэн бу холобура. Бу маяк иһин биир ари на 3 миллиметра айан үрдүк гынаан. Өйдөннө дии. Оттон ровно гына астаххына били хайыр тимирэн хаалар стяжка. Оны хатаан көрбөккүн, быһаарбаккын. Ити курдук манна холобура. Уонна холобура аһары итии кэмнэргэ маннык буолааччы били аһаҕас туох үлэлиигин буоллаҕа дии. Били дьиэн да суох буолар, просто оклад кэннэ араас стяжка кутар буоллаххына иһин биир микротрещина кыра баар буолар. Ону аһара хойутаппакка араас ылан хайаан биһаан сылааһыгар ылаҥҥын раствор оҥорон бараҥҥын ылаҥҥын тугунан полистиролунан аалан биһаан ча нормально буолар. А так ол оннук хайдыы буоллаҕына допустим биһа манна хайдыы суох даже оннук кыракый микротрещиналар барбыт буллахтарына олох сразу куһаан сразу дьаабы сразу маны бырахтыбыт оннук оннук буотах На самом деле итинник иһин бир кыракый микротрещиналар баар буллахтарына холобур эһиэхэ баар буллааны аһара оннук куттала суох. Аһара олох бүттэ все уже дьаабы диир крест туруран биһимэ. Поэтому барыта тэҥҥэ самое главное итии кэмҥэ уугутун кутун уонна барыта үчүгэй буолуоҕа эһиэхэ. Чати курдук. Төһө кыайарбынан полезнай буола сатаатым. Өссө даҕаны полезнай буола сатыаҕым. Уоннаттан покалар. Иккис сериятын бүтэриэхпитин наада эбит дии. Степа.